Къе 14 лагьай сентябрдиз чи райондин информагентстводин векилар хуьруьн майишатдин отделдин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафаров галаз ЦипицӀар кӀватӀзавай майишатра хьана. Ада къейд авурвал, алай вахтунда вири уьзуьмлухар авай майишатар бегьер кӀватӀунин гьерекатрик ква. Санлай къачурла, ада райондин уьзуьмлухрин хилез ихьтин къимет гана. Чи районда хуьруьн майишатдиз еке фикир гузвайди я, гьабурукай са хел яз и уьзуьмлухриз. Уьзуьмлухрин кьадар чи районда 1300 гектардив агакьнава, гьабурукайни почти 700 гектардив агакьзава урожайный виноградникар. ЦӀинин йис, квез чизвайвал, хъсан атанва. ЦипицӀарни уже сахарный бират авуна, атӀудай йикъалди атанва. Руководство райондин еке фикир гузва и кӀвалахиз, цӀийиз арадал атанва еке предприятияр, и общество с ограниченной ответственностью «Зардиян», общество с ограниченной ответственностью «Кварчагъ», общество с ограниченной ответственностью «Гуьлгери вацӀ» ва маса-маса куьлуьбурни ихьтинбур арадал атанва. Гьелбетда, четинвилерни жезвайди я и ЦипицӀар арадал гъидайла, гзаф трудоёмкий кӀвалах я. И рабочий классдизни еке абур такьатар кӀанзавайди рабочий классдизни. Квез аквазвайвал, почти 700-800 гектар цӀийи уьзуьмлухар кутурла, ина рабочийчкаярни арадал атанвайди я, рабочийрин кӀвалах, постоянный рабочияр, и общество с ограниченной ответственностью «Зардиянда» почти вишехъ агакьзавайди. Имни чи райондин эгьлияр патал, райондин халкь патал са жуьреда чпин кьил хуьдай возможность гузва и руководстводи общества «Зардиянди». ЦӀинин йисуз, за лагьайвал, уьзуьмлухар хъсанзавайди я, квез аквазва и обществодани гьи формада аватӀа. Хъсан урожай арадал атанва. Им кӀанзавайди исятда вахт-вахтунда и хъсан гьаваяр амаз кӀватӀна, чпин перерабатывающий пунктарал агакьарна кӀанзава. В основном ибур исятда чи республикада авайбур, Дербентский коньячный комбинат, Дербентский завод игристых вин и Кизлярский завод. Гьа, в основном и пуд чкадиз сдаватьзавайди я. Ну, къиметар лагьана хьайитӀа, гила къиметар патахъай гьар йисуз жезвай ихтилатар я, производительдиз еке хийир гьадакай жезвач, вучиз лагьайтӀа къиметар 15 манатдилай виниз вряд ли ам жезвач. Килигна гьахьтин сахарный бират авунвай чкайра 15 манатни, 16 манатни гузва, амай чкайриз, Молдовайриз, муькуьбуруз 13-14 манат гьаник гьахьзава. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, къе йикъалди 4700 тонн и чи районда ципицӀар атӀана сдаватьнава, амайбурни кӀватӀ хъийиз гьазур, кӀватӀиз кӀвалах ийизва. Ну, чна общий санлай къачурла, чи районда ожидатьзава 6000 тонндилай виняй и уьзуьмар цӀинин йисуз. Предпосылкаярни ава, чна фена специалистрихъ галазни фикирар, фагьумар авуна, меслятар авуна, тамашайла, обследовать авурла, урожайность почти 85-90 центнердилай виниз жеда общий по району. ГьакӀ хьайила цӀи полностью райондин показатель по производству винограда хъсанбур жеда, агакьда 6000-дилай виниз хьун мумкин, агъуз жедач. Сифте нубатда чи съёмочный группа районда чӀехибурукай сад тир Зардиян майишатдин бегьер кӀватӀзавай майданра хьана. Бегьер кӀватӀун тешкилнавай къайдайрал карханадин агроном Къурбан Магьмудова вичин разивал къалурна. Ада къейд авурвал, карханади санлай 1500-1600 тонн ципицӀар кӀватӀун гуьзлемишзава. Алай вахтунда чи обществодиз 186 гектар уьзуьмлухар ава, гьабурукай 146 гектар плодоносящияр я. Ибуруз килигна исятда урожайдин вопросар, кӀватӀунин вопросар кьиле авазва. Бес кьадар рабочая силани ава, кьве бригада ава, 30 кас примерно. Ну, гележегдин генани чна бригадаяр кӀватӀ хъийиз гзафарда, пуд бригада жедайвал ийизва. Рабочая силадиз килигна бес кьадар техникани ава, тухудай машинарни, 11-12 машин авазва. Тракторни ава чаг инал постоянно къайи яз гъизвай рабочийриз къулайвал ийидайвал. Вири условияр ава. Урожайни пис туш, средний бегьердал исятда 11 тонн гектардай кӀватӀзава. Гьавайриз килигна, иншаллагь, чна и вопросар давамарда вахтунда. Йикъа 50-60 тонн физва ман чун. Вири гьикьван жеда хьи, лугьун хьи? Килигайла, и урожайдиз килигна, ориентировочно чаз 1500, 1600 тонн. Может больше, может меньше, но жеда. Аллагьди гайитӀа. Гуьгъуьнлай чи съёмочный группа Эминхуьруьнви арендатор Алимет Аллагьвердиеван участокдиз фена ва ана бегьер кӀватӀун тешкилнавай гьаларихъ галаз таниш хьана. Бул ва хъсан бегьер арадал гъайи арендаторди вичин йисан зегьметдин ихьтин нетижаяр кьуна. Участок зи кӀвачихъ за къачурди я 86 лагьай йисалай. За зи гъилералди, зи хизандин зегьметдалди кутунвайди жуьмяр. Жуьмрин схема язава 3 метр гьа арада рядрин и къелемдилай къелемдал метрин зур. Алай девирда, алай вахтунда зи кӀвачихъ галазва чна вад га урожай гузвай жуьмяр гала. Ва пуд гадихъ галаз, са пуд га куьрелди чна ана вини кьилихъ гала кутунва жегьил уьзуьмлухар. Абурни язва исятда алай девирдин къайдадай фенва, хъсан шампанскийрин сортар я, рислинг я абурун тӀварни. Инивайбур магарачни я, ракацительни. Урожай хъсанзава, 180 центнердилай агъуз тушиз гузва. Къе пуд лагьай югъ я чун гатӀумна, рабочиярни аваз, чухсагъул рабочийриз, ша лагьана атанва мукьва-кьилияр, хуьруьнбур, чи хуьре ахьтин тутун авай туш. Урожай квез аквазва, пис авач, шукур Аллагьдиз. Зегьмет чна чӀугвазва, сдавать ийизва Дербентский коньячный заводдиз. Ну, уьзуьмри амма 15 манатдилай виняй гуда лугьузва гьелелигди, ма гудани гудачни, амма квез чир хьайи. Мад гила вуч лугьуда кьван, зегьмет чӀугвазва водитель, шофёрар авазва, кьве шофёр, сад хъфенва са рейс гваз, Сейфуддинов Хадик, садни Абдукеримов Абдукерим, куь вилик акъвазна погрузкада ава. Ма гила вуч лугьуда, чухсагъул райондин абурузни, арабир-арабир къвез участкайриз килигизва. Ма цикай, адакай хьтин дарвал хьана, цӀи хъсан хьана, кьурагь хьанатӀани цӀи, гзаф кьурагь йис тир. Уборка са кьуд къуз, мад кьуд югъ хъжеда абур чна куьтягьда. Ну, за фикир ийизва са 90 тонндиз агакьун. Лап хъсанзава, Алимет халуди вичи чан сагъ хьурай. Пашман туш, шад я кӀвалахунал, гьамиша рази ийизвай кас я, кӀвалахай пул гун ийизвайди я. И папар вибуру чан сагъ хьурай, куь чан сагърай, чун симас махъиниз. Алай вахтунда райондин майишатра ципицӀар кӀватӀун давам жезва. Къенин йикъалди Сулейман-Стальский район республикадин ципицӀар кӀватӀзавай районрин арада пуд лагьай чкадал ала.